nami. Naeng pasahat ulos panggabean ma hami tu pargellengon nami di bagasan tingki on. Alani angka parmusik nami. Baen ma na denggan-denggan na i. Si raja ni hulahula nami, marga Silaban, marga Siringoringo, suang songon i nang Situmorang. Raja nami, angka nantulang, didok situatua, ndang suda inna purung, nang pe so gantung tu alia, ndang suda uhum, nang pe pambahenan nami so sadia. Unang do alani balgana diaeki hamu angka raja nami, angka nantulang, alani otikna ditinggalhon hamu. Asa martangiang ma hamuna tu Amanta Debata, asa anggiat tu ari-ari angka na ro, boi angka tu gabean ni hulahula nami, boi tu angka sinur na papanan nami, martangiang hamuna ma tu joloan na ro, asa boi lebih denggan annon bahenon nami tu hamuna tu angka ari on, haroan ma, haroan ma, tangiang sitangiangan ma hita tu saluhutna hamu si raja ni hulahula nami. Jadi i pe nuaeng apa parmusik nami. Baen hamu ma songon na hombar tusi asa usap na botoh hami si raja ni hulahula nami. Martangiang ma hamu tu Amanta Debata asa anggiat tu gabena na niula ni tangan nami, tu sinur angka pomparan nami, tu sinur pansarian nami. Asa boi lori sian i bahenon nami laho mangadophon hamu angka si raja ni hulahula nami. Tung songon i pe angka raja nami, angka nantulang. Sara nami laho mandapothon hamuna, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni partondionmuna. Songon na nidok ni situatua ma dohonon nami. Asa bagot na marhalto ma inna na di rata di robean. Horas ni angka tulang manjalo, hipas ma hami na mangalean. Emma tutu. Asa tinaon na tio, binahen tu panguhatan. Bahen damang ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Musik au partusi asa hupasahat hami jo ulos nami di pamoruon nami on. Ayo, Mamang. mas tio-tio, adong tu hasahatan. Sonang di ginjang, di surgo tutu sanga sonang ma ahu. Ho donganki na gok dosa gok arsa, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. ma di hamu saluhutna amanta raja, dainang soripada. Ia huulithon hami pe jujur ngolu ni natuatua nami naung saruatua on, sada do sangkap nami disi. Ia godang pe angka sori gabe na jinalona sadari ni ngoluna, na tuat nang tu hami angka anakkonna. Asa tangiangkon hamu hami marhaserepon jala marhasadaan di roha manjalo sangkap. Jala di na godang nang angka sorisori sihononghononghon di ngoluna, nang di hami pinomparna, asa tangiangkon hamu hami benget jala sabar manjalo sangkap. Ia goar ni dainang on, i ma Rusli Silaban, na Dempi, manang Ompu Mangidu Boru, Boru Silaban. Na tubu di ari Sabtu, tanggal 28 November 1953. Jala monding di ari Jumat, tanggal 22 November 2024. Jadi marumur ma dainang on 71 taon. Marhasohotan ma dainang on di 20 Juni 1970, jala tubuhon tolu anak dohot lima boru. Anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Silaban Sialupa Sitio, jala dibasabasahon Tuhan i anakkon opat dakdanak baoa. Anak sipaidua mangalap boru ni raja i, boru Siringoringo Sialupa Situmorang Dolok Sambur, jala dibasabasahon Tuhan i anakkonna sada anak baoa, sada boru. Anak nomor tolu mangalap boru ni raja, boru Situmorang Siantiga Dolok, jala dibasabasahon Tuhan i anakkonna sada boru. Ia boru na siangkangan marhamulian tu hela nami marga Siahaan Tebing Tinggi, jala dibasabasahon Tuhan i anakkonna sada boru. Ia boru na nomor dua marhamulian tu hela nami marga Tobing sian Medan, jala dibasabasahon Tuhan i anakkonna sada anak baoa, sada anak boru. Ia boru na nomor tolu marhamulian tu hela nami marga Barutu sian Parlilitan, jala dibasabasahon Tuhan i anakkonna dua anak baoa. Ia boru na nomor opat marhamulian tu hela nami marga Situmorang sian Huta Matipi, jala dibasabasahon Tuhan sada anak baoa, sada anak boru. Ia boru na nomor lima marhamulian tu hela nami marga Munte sian Siparbue, jala dibasabasahon Tuhan i anakkonna tolu anak baoa dohot dua boru. Jadi, pungu ma sude pinompar ni dainang on, anak, parumaen, boru, hela, pahompu sian anak, pahompu sian boru, 33 pinompar. Mauliate ma di hamu amanta raja nang inang soripada dohot hita saluhutna, songon i ma jujur ngolu ni dainang on. Molo adong hutang ni dainang on, rade do hami mambayar. Molo adong songon singir ni dainang on, rade do hami manjalo. Tangiangkon hamu ma asa hipas-hipas hami sude pinompar ni dainang on. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhan. Hata ni Debata na manongtong roha ni angka na porsea na di bagasan imbur-imbur, i ma sian Jesaya bindu 26 ayat 4, songon on ma didok disi. Marhaposan do Jahowa manang tongtong, ai nunga Jahowa do dolok batu dohot saleleng-lelengna. Sahali nai jalo nami, marhaposan do Jahowa manang tongtong, ai nunga Jahowa do dolok batu dohot saleleng-lelengna. I do sahat. Jesus Kristus, minggu-minggu ujung taon do hita sahat tu sadari on. Jala piga ari andorang so digora manang so dijou goar-goar ni na monding di bagasan sataon parmodiaon, nunga be mangihut inang martahun on. Jala na jadi minggu nantoari, goar ni inang martahun on ma, adong do portibi on, i do na diparsinta jolma. Kapala tu sakkan. Iya, iya. Pas posisinya. Pas, pas. Pas, pas. Putar. Ya, putar, putar, putar. Nanget, nanget, unang bujur. Ai ndang los bajujungna. Ilo. Sandor bajujung. Ilo. Ya, ada pole, ada pole. Oh, ma pertama, ada pole. Wah, wah, oke, oke. Angkat dari, angkat, batu, batu, batu. Ya. Si toru. Hona martua i na maranggian sian ulaon i. Na niulamu di hadomaan, jala na mangihut ho tutu. Di hajolmaon. Jala na mangihut ho tu surgo. Ale Rusli boru Silaban, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano, alai Tuhan Debata na manompa ho. Dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa. Dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Marende ma hita. Sude pamatangkon sian tanoman on. Muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami, sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami, molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Marsipaidaan do na porsea i, dung sahat be langkana, Parsonangan i Tuhan, sonangan i Tuhan, sonangan i. Sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roha ni Tuhan di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosa nami songon pansesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tagiot tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di angka na saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Sahat hami ma mandok hata tu paidua ni suhut. Selamat jalan, Inang. Mauliate ma. Siang, siang. Ale, ale na sumurung, i ma Tuhan Jesus i. Ai torop pe ale, ale na di hasangason on, saluhutna i mansadi molo mate daging on. Ai torop pe ale, ale na di hasiangan on, saluhutna i mansadi. Silaban. Dison ma ho raja ni dongan tubu. Ai ho do hudon ni hulahula dongan di pada saat on. Jadi mauliate ma, hupasahat hami ma partingkian on, sada sibaen hite, burukna ma hita marhitehon saholong ni hulahula, mauliate. Boru, namboru, molo tung songon i pe na binoan ni angka nantulangmu, eme na marlundu. Tangiang boanon nami manggohi na uli, manggohi na denggan di ari-ari na naeng ro, marmula sian ulaon ni ibotongku Ompu Mangido. Tarsingkop di eme na marlundu, martangiang ma hita tu Tuhanta, marrenggan pasahat Tuhanta na masing-masing. Marlundu, sahat ma tu antaran na bidang, sahat ma parbue, sahat ma parbue las ni roha tu ari-ari na naeng ro. Asa dohonon nami ma hata na uli na parganjang dohonon nami. Di saluhutna na tangan-tanganku marhite eme na marlundu na huboan hami, na mangkolit hami. I ma tingki na jolo, las ma rohamuna. Godang sibutong-butong, otik ma i sipir ni tondi. Tangiang do dalan na satauli, tartangiang ma hita tu Tuhanta marrenggan basa i, manggohi na uli, pinangido ni daging dohot partondionmuna, Tuhanta na pasahathon i, mangkorhon ma i di na uli, abing ma di abinganmuna. Jala tung tangkas ma Tuhanta na pasahathon i tu hamu. Asa dohonon nami ma hata ni eme na marlundu. Pur ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pur ma tondimuna tu ari na naeng ro, julu-julu ma di angka pansamotan. Songon i ma anggo hata na uli, anggo annon margodang dope hata na uli. Molo songon i pe hata na uli, nga dos rohanta angka raja-raja. Las ma rohamuna, las ma rohanami, songon i ma di hamu amangboru nami. Mauliate ma di hamu. Sosial di tanggal ni inang na tahaholongi. Sosial sian Huria, sosial dohot sian DBK, dana bantuan kematian sian gareja. Suang songon i sian punguan Ina Parari Kamis. Suang songon i sian punguan Ama Sada. Las ma roha ni keluarga, jala tongtong ma dibagasan pangaramoti ni Debata hita saluhutna. Mauliate ma. Mauliate. Nunga tung tangkas diboan hamu eme na marlundu. Anggiat ma tong marlundu di hami hamoraon, marlundu nang hagabeon, marlundu nang hasangapon. Suang songon i ma di hamuna dongan parhalado ni hurianta na adong sian HKBP Singsi-singsi. Di na ro hamuna laho pasahathon angka silua di tanganmuna dohot naung adong tabaen dana sosial sian hurianta i. Anggiat ma mamasu-masu Tuhanta, tu na denggan ma pangkeon nami tu angka tingki na naeng ro. Horas ma hamuna pasahathon, hipas ma hami annon na manjalo. Antong dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua, asa gambas ni simalean ma tiga-tiga ni parlapo. Horas ma hamuna mangalean, hipas ma hami na manjalo. Sidok boti hami, alani i do parmusik nami, asa ro ni angka pangula ni huria nami pasahathon angka sosial, baen damang ma na hombar tu Jalo ma, jalo ma. di hami di bagasan tingki on. Jadi di hamu hulahula nami, roha na nunga angka borumuna mamboan pisang sitongtong, i ma na marhunti on naung madua dolok inang baoa. Anggiat martangiang hita tu Tuhan Pardenggan Basa i tu angka tingki na mangihut on. Dilehon Tuhan ma di hita angka hahipason, angka juru pansarian nang lungun ma i di sos roha tu angka tingki na mangihut on. Di siala ni i ma, anggiat ma pisang na huboan hami on raja nami, anggiat ma on tu tonggina pangkilalaanmuna di pudian ni inang bao nami naung parjolo i. Jadi laos songon i ma di hamuna raja paradaton. Ha? Ayo urut sude. Lanjut. Tanggal 4. Tanggal 3, tanggal 3. Na so sinean ni romu. Naung sinean ni romu do i. Ro ma hami laho pasahathon siakseakmu, raja ni hulahula nami, marga Butararaja.